Cześć moi drodzy, wybaczcie jak będę mówił trochę niewyraźnie, ale niedawno wróciłem od dentysty. Dzisiaj już nie byłem taki odważny i poprosiłem o znieczulenie i trochę mi tam pogmerał, także jeszcze trochę czuję tam tak dziwnie, ale chciałem w ogóle tego vloga nagrać ładnie, bo jest piękna pogoda, dalej chciałem sobie na rower pojechać i tam tego vloga wam nagrać. Oczywiście zapomniałem karty do aparatu. No to jest przeważnie problem, który mnie boryka, ale nagramy go sobie spokojnie w domu. Słuchajcie, to, że jeszcze tak nawiązując do tej pogody, to, że jest tak ciepło i fajnie, to bardzo fajnie z jednej strony. Z drugiej strony to, żeby 5 listopada było 20 stopni, to jest trochę patologia i wynaturzenie takie klimatyczne. I też przez to niestety mogą się rozprzestrzeniać różne choróbska i nie wyginąć w odpowiednim momencie i ludzie będą generalnie chorowali. Układ odpornościowy organizmu szaleje, bo nieprzywyknięty jest do takiej temperatury w takim okresie. Robi się zimno, potem za ciepło, za zimno, za ciepło. Z tej perspektywy taki organizmu to nie jest za dobrze. Ale no jest fajnie, bo jest ciepło. I teraz, moi drodzy, przechodząc do tematu, przechodząc do meritum. Odra! Epidemia odry w Polsce! Wszyscy zginiemy! I właśnie, na pewno zaobserwowaliście to zjawisko w mediach różnych, i w necie, i na różnych portalach internetowych, i w telewizji, że od pewnego czasu pojawiły się komunikaty właśnie, że w Polsce bardzo szybko rośnie liczba zachorowań na odrę, że nie wiadomo do końca skąd się to wzięło, że podobno jest duży odsetek tych chorych, którzy tutaj przyjechali gdzieś ze wschodu, z Ukrainy, także podaje się, że możliwe jest, że często tam to są po prostu ludzie, którzy na odrę nie byli właśnie zaszczepieni, że tam ich jest duży odsetek. Jak wiecie, oni tutaj do Polski ostatnio przybywają w bardzo dużych ilościach, co się da zaobserwować w każdym większym mieście w Polsce, nawet już w moim Bytomiu, i że po prostu gdzieś stamtąd ta choroba została tutaj przywleczona. No nic, ludzie chorują, nie przesadzałbym, że to jest coś wielkiego jak epidemia i że w ogóle coś tutaj na miarę wirusa też się rozprzestrzenia i w ogóle wszyscy zginiemy i najlepiej to kupić sobie maseczkę taką na usta i nie wychodzić z domu. No w każdym razie wszystkie te przypadki odry na pewno jest to coś złego, ale mimo wszystko nie są to takie liczby, żeby tutaj siać jakąś panikę. Ale ale są wiadomo dwie. Jedna daje, druga nie. Co się z tym oczywiście łączy? Łączy się reakcja takiej grupy ludzi. I teraz tak, ja staram się wszystkich szanować, oczywiście każdy kolor skóry, wyznanie, poglądy, przekonania i tak dalej. Ale są czasem takie grupy ludzi, których poglądów no jednak nie poszanowywuję, które po prostu tak bardzo wydają mi się jakieś abstrakcyjne i po prostu wyssane już nawet nie z palca, ale z dupy, że no po prostu nie daje rady. Taką grupą są antyszczepy, czyli tak zwani antyszczepionkowcy. Wyjątkowo niestety niebezpieczny odłam foliarstwa tak zwanego, bo jak ktoś wierzy tam, wiecie, że go UFO porwało i robiło nad nim eksperymenty, w wielkie spiski światowe, rząd światowy, NWO, kręgi w zbożu i w jakieś tam sterowanie ludźmi falami z odbiorników jakichś na zrzucanie tych jakichś kontrolujących mózgi w ogóle substancji, chemitrailsy zrzucane przez samoloty, używane do kontroli ludzkości, no to sobie można, no wiadomo, nikt tego nikomu nie zabroni. To nie jest jakieś wyjątkowo szkodliwe, ewentualnie jak ktoś taki trafia gdzieś w towarzystwo, to inni muszą tego słuchać i może to być na dłuższą metę męczące. Znaczy oczywiście ja wiem, ja sobie zdaję sprawę, że już różne historie na świecie się zdarzały i jeszcze różne historie się wydarzą i czasami niektóre teorie spiskowe okazują się nie tak bardzo spiskowe. Także żeby nie było, ale mówię tutaj o ludziach, którzy ewidentnie już gdzieś tam odpłynęli i podryfowali w stronę jakichś totalnych fantazji odszczepionych od rzeczywistości. To antyszczepionkowcy niestety oprócz tego, że wyrażają taki pogląd, który no na logikę jest jakiś taki niezbyt w ogóle rozsądny, no to są po prostu niebezpieczni. Są niebezpieczni dlatego, no bo po prostu są to ludzie, którzy no szkodzą
Znaczy szkodzą sobie, to są przeważnie ludzie już poszczepieni, wiadomo, dorośli, którzy już szczepienia mają za sobą i tak dalej. Te obowiązkowe wszystkie, które się przechodzi jako dziecko, ale niestety są to ludzie, którzy niestety, ponownie, często mają dzieci no i niestety, jako że głoszą te poglądy, jakie głoszą, to na przykład tych swoich dzieci no nie szczepią. Nie szczepią, bo wiadomo, tam różne są, Boże, to w ogóle jest temat rzeka, a jak o tym mówię, to już czuję, że mi tu gula rośnie, już mi się ręce z nerwów spociły, bo po prostu mówienie, że od szczepionki jakiejś tam na grypę czy na tężca dostaje się i to wszystko oczywiście poparte długoletnimi badaniami nad szczepionkami. Tu długoletnie badania to na myśli mam 30 minut przeglądania internetu na telefonie dziennie. Ze szczepionek dzieci dostają autyzm i w ogóle, Boże, i to straszne coś takiego mówić. Uwierzcie mi, albo nie wierzcie mi, sami jakoś poczytajcie, sięgnijcie do źródeł, ale gdyby nie szczepionki na różne choroby, no to nasza populacja, nawet zawężając ją tutaj do populacji europejskiej, wiecie, byłaby o dużo bardziej uszczuplona niż jest. Wiecie, jak to wyglądało kiedyś? Wiecie, jakie różne zarazy, czarne ospy i inne jakieś cuda morowe powietrza Europę nękały i czasami to doprowadzało do tego, że no, niektóre narody, takie mniejsze, a że poszczególne nacje kilkaset lat temu miały o wiele, czy nawet więcej jak 1000 lat temu miały, znaczy akurat te choroby to tak bardziej tam gdzieś XIV wiek, XIII, były o wiele mniej liczne. Nie miały wtedy kraje po 40 milionów ludzi, 50, tylko po kilka milionów. Także były takie sytuacje, że niektóre narody prawie przestały po prostu istnieć. I uwierzcie mi, że gdyby nie szczepionki, to po prostu byłoby nas o wiele mniej. A choroby, które by nas nękały, byłyby o wiele częstsze i o wiele bardziej niebezpieczne, bo mutowałyby w jakieś różne dziwne, coraz to bardziej ciężkie do wyleczenia odmiany i byłoby naprawdę nieciekawie. Także i właśnie w takich sytuacjach jak te, kiedy się zwiększyła ta liczba tych zachorowań na odrę, oczywiście pojawiły się od razu takie głosy, że to jest spisek. To jest spisek, że albo w ogóle żadnej odry nie ma, albo ta odra została sztucznie wywołana i ludzie są nią sztucznie zarażani, żeby koncerny farmaceutyczne, bo właśnie to jest jeden z głównych tych takich filarów myślenia tych antyszczepów, że to koncerny farmaceutyczne po prostu wszystko to, żeby się wzbogacić, tworzą te wszystkie choroby i nas nimi zarażają. I przez te szczepionki, bo chcą, żeby się te szczepionki sprzedawały, a jeszcze oprócz tego przez te szczepionki nas autyzmem zarażają. No, mniej więcej coś takiego. Także, że to jest w ogóle ta odra w Polsce, to jest epidemia koncernów, big farmy, koncernów szczepionkowych, które po prostu chcą wyprzedać te szczepionki i zarobić na tym kupę kasy i zawładnąć światem. No, i tak to właśnie między innymi wygląda. Ale co się ostatnio okazuje, że nawet w szeregach tych antyszczepionkowców, jak już zaczęły się pojawiać te sygnały, że tam te ogniska coraz to kolejne z dnia na dzień tej odry powstają, to nawet antyszczepionkowcy zaczęli gnać do przychodni, żeby szczepić swoje dzieci i narazić je na autyzm. To brak jakichś konsekwencji w wyznawanych poglądach. No i co tu można... Do czego tu w zasadzie zmierzam? Zmierzam tutaj do tego, żebyście jak macie dzieci, to szczepcie swoje dzieci. Od szczepionek nie dostaną autyzmu. No, szczepienia naprawdę są dobre i potrzebne. No nie wiem, co tu jeszcze więcej dodać. No to wiecie... To taki trochę analogiczny przykład, jak na przykład w średniowieczu ludzie się nie myli przez jakiś tam okres w niektórych miejscach w Europie, bo wierzono, że i to nawet wśród takiej wyższej klasy, nie tam jakiegoś pospólstwa, ale wyższych takich warstw, bo wierzono, że brud tworzy naturalną osłonę dla ciała i chroni go przed chorobami, bakteriami i tak dalej. A jak się człowiek myje, no to generalnie się skóra ściera
I wszystkie bakterie i choroby łatwo przenikają do ciała i po prostu, że człowiek brudny jest zdrowy i szczęśliwy, a człowiek czysty, umyty, wykąpany jest podatny na choroby i jest smutny i schorowany i generalnie umrze. Także po prostu nie myto się i no. Co nie znaczyło, że to była prawda, bo teraz już wiemy, że myć się trzeba, bo jak się człowiek nie myje i jest brudny, to lęgną się różne zarazki i staje się podatny na choróbska i no generalnie trzeba dbać o higienę ciała, co mam nadzieję wszyscy wiecie. I no jakby nie mam tu żadnej puenty, tak sobie po prostu chciałem pogadać, bo jak to mówił Ferdynand Kiepski, trzeba rozmawiać o czymś, moi drodzy, trzeba rozmawiać. Także no, co, jeżeli chodzi o odrę, to jest choroba przenoszona chyba tak w powietrzu, także no, ale mimo wszystko myjcie ręce, wiecie, jeżeli widzicie, że ktoś jest gdzieś chory, kaszle i tak dalej, to jakoś starajcie się jednak unikać kontaktu z takimi osobami, szczególnie w jakichś dużych zbiorowiskach ludzkich typu autobusy, tramwaje, w ogóle komunikacja miejska i tak dalej. Dbajcie o siebie, no jedzcie jakieś witaminy, myjcie się, myjcie rączki, dbajcie o siebie. Nie ma też co siać paniki i szczepcie się, jak jeszcze nie macie jakieś przed sobą obowiązkowe szczepienia czy coś, to się szczepcie i szczepcie swoje dzieci, bo potem wiecie, są takie brutalne opinie, że na przykład, no jak się chcą nie szczepić, to niech się nie szczepią. Działa to na zasadzie takiej eliminacji, tak jakby w naturze, jak się to mówi, nie ewolucja, tylko no taka naturalna eliminacja, w sensie ci, co się nie zaszczepią, to odpadną, przetrwają tylko ci, którzy mają trochę mózgu. No. No i tyle. To tyle ode mnie, moi drodzy. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do dyskusji na temat chorób, szczepionek i tak dalej. Tylko błagam grzecznie, bo nie mam czasu na banowanie potem. I to tyle. Zapraszam na streamy. Codziennie Twitch TV Niklaus na żywo. I na Facebooka mojego i na Instagrama po fajne foty. Wszystko pod spodem. A ja lecę. Pa, pa.